Tere päivästä. Minun osaksi on rääkida päris 90. aastate algusest. Ja võib öelda seda, et sealt nähtuna on tänane päev tulevikust väljas. Lehitsesin kõik võimalike märkmeid 91, 2, 3, 4, aga ei kohanud ühtegi visiooni aastaks 2010. Nii et tänane päev on tulevikust väljas. Võtsin siin kokku teatud edutegurid, sest muidugi on niimoodi, kui tagasi vaadata, siis 20 aastat noorem oldud, ju tundub kõik kaunis ja ilus. Mingisugune eksimisvõimalus siin on olemas. Aga Järvamaa oli suhteliselt edukas uute süsteemide kehtestamisel, nende ellu viimisel ja andsime tooni tegelikult kogu riigis. Ja siin on need edutegurid, mida õieti see on koostatud 98. aastal see niisugune kokkuvõte ja see põhiline edutegur, mis alguses oli, on üks siht ja üks eesmärk, mis kõiki liitis. Ja teine muidugi, mis aitas kaasata hästi palju inimesi ja sisuliselt niisugune vabatahtlik koostegutsemine, oli selle aja olustiku äärmine põnevus ja uudsus meile kõigile. Ja nendest teguritest esile võib tõsta veel ühte, kus kaasatud sai unikaalsete isikuomaduste ja antud ajahetke sobivate inimeste oskused ja kaasa tegutsemine, mis ilmselt sellele edule ka aluse panid. Edasi, et slaidid on muidugi probleem, sellepärast, et nende aastate tegemiste virvar on ikkagi äärmiselt mitmekesine. Aga kuna meie tänane põhiteema on maakond, siis sai valitud need tekstid, mis on koostatud just tol ajal maakonna kohta. Ja maakonna nagu ülesehitamise kohta. Kõigepealt, mis asi see omavalitsussüsteem on? Meie arusaamade kohaselt siis ei ole võimalik seda süsteemi luua riikliku ja rahvi alusel, vaid tegelikult see süsteem tuleb luua alt ülesse. Ja eriti oluline sellele süsteemile on sõltumatu tulubaasi olemasolu. Nii mõtlesime 91-92. Maakond. Tegelikult keeruline termin siin teie ees. Hästi palju on tolleaegseid tekste, ma olen püüdnud säilitada nii, nagu nad siis olid. Haldustasand, kus toimub riiklik territoriaalne juhtimine, kus leiavad kaitsmist kohalike omavalitsuste huvid maakondliku liidu kaudu. Maakonnaliit, siis nimetatud. Mis see maavalitsus oli? Riiklik juhtimislik institutsioon, regionaalsel haldustasandil, siis maakonna tasemel, riigi asutuste töö ühtlustamiseks ja sidumiseks regiooni sotsiaalse ja majandusliku arengu tagamise eesmärgil. Maakonna valisin ma sellepärast, et see oli siis väga tähtis üksus ja usun, et tegelikult on see üksus väga tähtis ka täna. Mis on maavalitsuse ülesanded? Nüüd siis kirjapandune 91-92. Arenguplaanid, arvukate kodanike ühenduste, organisatsioonide töö ühtlustamine, toetamine ja konfliktide lahendamine. Inimene vald, ettevõtte vald, vald vald, riik vald, riigi regionaalpoliitika kohapealne elluviimine ja siis järelvalve kontroll. Maakonnaliit ehk siis omavalitsusliit, milleks siis see?
liitunud omavalitsuste poolt delegeeritud ja riigi poolt seadusega määratud ülesannete täitmiseks ja omavalitsuste ühishuvide esindamiseks regionaalsete riigiasutuste ees. See oli maakonnaliidu mõte. Ja üldeesmärk, tegelikult nii nagu tänaselgi päeval, siis koostöö korraldamine erinevates valdkondades. Haldusreformi temaatika, millest palju räägitud on, kuidas nägime 1991-1992. Vald ei ole majandusüksus ega pea oma suuruses sisaldama majanduslikku tervikut. Valdade automaatne liitmine ei too iseneslikult kaasa majanduslikku ega sotsiaalselt heaolu, vaid tähendab probleemide statistilist ümberjagamist. Õigeid piire pole olemas, kuna ühiskond muutub pidevalt ja haldusjaotust mitmetel põhjustel on vaja säilitada muutumatul kujul pikema perioodi vältel. See on nüüd slaid natukene hilisemast perioodist 1995, kus sai nagu viseeritud linnade ja keskuste tähendused või eesmärktasandid. 90 eesmärk luua omanikkond, aastaks 2000 ettevõtjate linn ja ettevõtlusloomine. See sinisega ma olen kirjutanud nüüd juurde, et nüüd sellel uus tase võiks olla nüüd siis loomekeskus, loomelinn. See slaid on nüüd kokku pandud töödest 96-97 erinevatest arendustöödest, kus hinnati tulevikus, ja see ei ole ka veel 2010, vaid tegelikult natukene varem, millised tegurid meid mõjutavad tulevikus. Ja võib hinnata seda, et ega väga mööda ei ole ju pandud. Esimesel kohal tuleviku teguritest on hinnatud tööhõive, kõige tähtsam. Edasi tulevad Euroopa Liit, maailma rahaturg, infrastruktuuride areng, haridus, kultuur, turvalisus. Nii tegelikult ka täna. Ja viimane on nüüd kõige hilisem, 97 paari visiooni koond summa, mida me siis nägime sellel ajal, milline see 2010 siis on. Jälle, ega väga valesti pole mõeldud. Mõned asjad küll. Elanik arv ei ole oluliselt suurenenud ja sündivus on ju vähenenud. Ja elatustase ligi lähedane eurostandardile võib ka kahelda. Aga paljud muud enam vähem on mõeldud õiges suunas. Jah, Tallinn-Tartu piirde ei ole ka ju valmis. Ja mõned asjad veel. Lõpetuseks sooviks öelda seda, et kui täna tunduvad meile võib-olla mingid probleemid siin maakonnas sellisena, et nagu areng liigub kuskile mujale Tallinnasse või Brüsselisse või veel kaugemale, siis meil on ju võimalus kogu Eesti tegelikult üles ehitada mäosse ja näha see ette täpselt nii, nagu me soovime. Kõigile palju jõudu mõtlemisel ja tegutsemisel. Aitäh!